Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi teˇ hkui chaw yaˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ kawˆ jaˇ ve a naˍ lonˉ, a naˍ naˍ beuˬ chi awˬ ve raˇ Covid 19, awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ htaꞈ le neˉ hui awˬ to hk'aˬ hk'e te faˍ k'o, a naˍ chi le neˉ hui awˬ to htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi awˬ ve raˇ Covid awˬ pfuhˇ ma 19 chi lehˬ, awˬ pfuhˇ ma neˉ hui mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ. Te leh le a naˍ chi lehˬ, caˉ htaꞈ caˉ chaw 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 te leh pehˉ daꞈ k'ai ve yoˬ. Pehˉ daꞈ ve kaꞈ nga-e jaˇ. Hk'aˬ hk'e hpawˇ te pehˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o le, tcuhˉ g'ui le, nyuˉ hk'e, shaˉ g'awˬ ve le, chi hk'e ve hpawˇ hk'e te leh, neˉ hui caˇ tuˬ mawˇ teˇ geh yuˬ yehˇ yuˬ caˇ ve law k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chaw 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 te leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ pehˉ daꞈ k'ai ve yoˬ. A naˍ chi lehˬ le neˉ hui hk'aˬ hk'e k'o, chaw hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chehˇ leh uˉ kaꞈ k'ai ve law k'o, a naˍ chi kaꞈ le, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ te leh pehˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve chi teˇ hpaˍ maˇ jehˇ ve law k'o, a naˍ pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ jehˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le รัฐบาล lawˬ hkawˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teꞈ chiˉ taˇ loˍ a loˍ maˇ cawˬ k'o, a shu yawˇ aˉ hk'aw yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ ceˇ. K'ai ve laˬ ve jehˇ ve law k'o, a naˍ pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ jehˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e te faˍ leh ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ cawˇ le k'oˆ k'o, awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ le chaw maˇ jaˇ ve chehˇ, chaw maˇ jaˇ ve awˬ moˍ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jaw k'ai ceˇ mehˍ. Maˇ jaw k'ai hpehꞈ ve law k'o le mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ behꞈ ceˇ. Ngaˬ hui naˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le หน้ากากอนามัย k'oˆ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve yoˬ. Maˇ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, hpa tawˇ a ve mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve teˇ hpaˍ beh hoˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ le ngaˬ hui mawꞈ k'aw hpa g'a beh ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ sha pehˍ laꞈ sheh htaꞈ hk'a dehꞈ suˆ tsuhˇ chehˇ ceˇ mehˍ. Laꞈ sheh tsuhˇ ve chi kaꞈ le, sha pehˍ hk'a dehꞈ g'a keu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi awˬ ve raˇ Covid 19 le awˬ pfuhˇ ma chi protein leh awˬ chu cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ chu chi le sha pehˍ shehˉ chi a k'o le laꞈ sheh neˉ a ve yawˇ kaꞈ chiˇ tawˆ e ve naˉ le iˉ kaˆ hk'aˇ suh neˉ hui laꞈ sheh awˬ suhˍ awˬ shaꞈ neˉ a ve chi teˇ hpaˍ chiˇ baˬ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o laꞈ sheh sha pehˍ te leh hk'a dehꞈ g'a suˆ tsuhˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh chi kaꞈ iˉ kaˆ teˇ neˉ a sha pehˍ chi maˇ heˆ keu a leh le teˇ hk'e nyiˇ hk'e suˆ tsuhˇ leh hpiˍ baˬ ve maˇ heˆ le. Laꞈ sheh tsuhˇ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te tsuhˇ ve yoˬ le. Sha pehˍ chaw keu sheˍ leh hk'a dehꞈ hk'e te suˆ tsuhˇ ve le laꞈ taw peh le. Peuˬ aˉ k'o le, laꞈ naw hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ tsuhˇ g'a tuˬ le chi hk'e te suˆ tsuhˇ ceˇ le. Peuˬ aˉ k'o teˇ paˉ k'awꞈ te le hk'e k'awꞈ te. Peuˬ k'o le laꞈ naw peuˬ le laꞈ naw peuˬ teˇ hpawˇ suh kaꞈ hk'a dehꞈ tsuhˇ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ hk'e g'a te tsuhˇ ve le chaw laꞈ k'awꞈ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ g'a suˆ tsuhˇ ve le laꞈ sheh hk'aˬ htaˇ kaꞈ tsuhˇ chehˇ ceˇ. Teˇ kaꞈ ca k'ai k'awꞈ la k'o kaꞈ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ pa leh a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw chehˇ ceˇ mehˍ. Leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ law k'o, teˇ hkui laꞈ sheh suˆ tuˬ ve le, sha pehˍ แอลกอฮอล์ pawˇ taˍ ve 70 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'oˆ taˆ e ve แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ miˉ chaw hk'aw pfuhˇ toˇ taˍ leh le laꞈ sheh hk'aw nyiˉ keu leh le hk'a dehꞈ suˆ shehˆ ceˇ mehˍ le laꞈ sheh hk'a biˇ laꞈ naw kaꞈ awˬ suhˍ le. A naˍ awˬ pfuhˇ ma chi awˬ ve raˇ Covid chi kaꞈ le แอลกอฮอล์ htaꞈ k'o le yawˇ kawˆ ve ceˇ mehˍ le แอลกอฮอล์ a maˇ g'a le แอลกอฮอล์ chi awˬ pfuhˇ ma chi awˬ ve raˇ Covid chi htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui laꞈ sheh sha pehˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tsuhˇ chehˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve neˉ hui laꞈ sheh chi naˍ paw, naˍ paw chi le mehˆ suhˍ taˇ k'ehˉ, naˍ hk'aw taˇ k'ehˉ, mawꞈ k'aw teˇ hkui teˇ hkui taˇ k'ehˉ ceˇ. Awˬ lawn k'o a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi awˬ ve raˇ Covid chi teˇ hpaˍ pehˉ loꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ chi awˬ le mawꞈ k'aw naˍ hk'aw mehˆ suhˍ hpawˇ te leh pehˉ loꞈ la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ g'a beh ve naˉ le awˬ lawn k'o, suꞈ shaˉ g'awˬ ve hehˆ htiˉ oˬ te ve maˇ k'oˆ le, tcuhˍ a laˇ ve law k'o kaꞈ tcuhˇ hui piˇ tawˆ la ve chi neˉ hui shaˉ maˇ g'a g'awˬ loꞈ e tuˬ, mawꞈ k'aw hk'aw maˇ g'a piˇ loꞈ e le mehˆ suhˍ hk'aw maˇ g'a loꞈ e tuˬ g'a faˍ ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve lehˬ, chaw chehˇ maˇ kuiˬ awˬ te awˬ taˇ k'e le jaw k'e le a shu yawˇ aˉ hk'aw taꞈ iˉ chehˇ ve law k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga jehˇ laˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Aˉ hk'aw chehˇ ve chi awˬ le nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon kaꞈ daꞈ leh mvuhˇmiˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ g'a ga piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ laꞈ sheh sha pehˍ hk'a dehꞈ g'a tsuhˇ chehˇ ve yoˬ le. Laꞈ sheh kaꞈ taꞈ iˉ g'a chehˇ puiˉ ve naˉ le chaw k'ehˉ oˇ k'ehˉ taˇ te k'oˆ ve law le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ to le tcuhˍ yehˇ naˍ ve naˉ le tcuhˍ yehˇ naˍ nyuˉ g'uiˬ shu oˉ k'oˍ naˍ haw naˍ tsuhˆ naˍ chi hk'e te ve law k'o kaꞈ, neˉ hui awˬ to leh awˬ suhˍ nyi leh maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o le suhˉ yoˬ k'ai leh ca tehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le ngaˬ hui leh awˬ shu naˬ ve chaw awˬ paˇ awˬ k'ai aˉ ve maˇ k'oˆ, shu a naˬ chi hpehꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai aˉ leh k'awꞈ la ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ 14 nyi ve awˬ hk'aw lo le haw tiꞈ taˍ leh shu geh awˬ teˇ geh taˇ chehˇ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ mawˇ kaꞈ teˇ geh pehˇ yehˇ pehˬ yehˇ ceˇ le shu geh awˬ taˇ pawˇ yehˇ ceˇ le. Hk'e k'o a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a haw tiꞈ taˍ ve naˉ le กักตัว k'oˆ ve le htaiˇ hkawˇ law k'o, a naˬ pfuhˇ veu laˇ maˇ pfuhˇ veu laˇ ve htaꞈ g'a law nyi a ve naˉ. Awˬ lawn k'o a naˬ chi yaꞈ nyi pehˉ loꞈ la leh shawˉ pawˍ teˇ pawˆ tiˉ naˬ tawˆ la ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o ngaˬ hui a naˬ chi hpehꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ leh le g'a law nyi taˍ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ เชื้อไวรัสโควิด a naˬ awˬ pfuhˇ ma 19 chi lehˬ le, kawˆ tuˬ uiˍ ve a naˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kawˆ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le kawˆ poˬ kawˆ leuˉ jaˇ ve law k'o nyi ma hpawˇ ve a naˬ hpehꞈ k'ai laˇ le. Hk'e k'o kawˆ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ a naˬ chi hk'aˬ hk'e te pehˉ leh ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e te faˍ cawˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. รัฐบาล mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ awˬ shu uˉ peunˍ chehˇ ve lawˬ hkawˉ laˇ ve taˇ k'e taˇ te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw chi ma ma a naˬ chi maˇ g'a hpehꞈ maˇ g'a suh maˇ tuˬ awˬ pon le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le รัฐบาล teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ chehˇ ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve le kawˆ ve hkiˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ maˇ maw maw law k'o g'a ponˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ yeunˇ hkaꞈ le bon lawˬ mehˍ le ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, G'uiˬsha geh g'aˇ va teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve law k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. A menˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ YouTube hk'aw lo te keu k'o, nawˬ hui shu g'uˇ suhˍ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ ve YouTube ช่อง channel hpawˇ g'a ga กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ te leh, cu lu awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga nyiˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.